Hello, bapsong lamsogo, haino hai ani Sumen Tiprasa vlog o. Wansugo norok jotono kaham no tongbai na hinwi. Hingke poila no norok ni thani kaisa koimung, norok ani channel kwtal wngwi tongkhai subscribe khainani ta pokdi. Subscribe ni bisingtwi norok chubawi mano, tei comment khai mano, tei like khai di, tei abo hai kheno bell icon sinwi ridi, ang video kwtal upload khai kheno nong thani poila thang sogoinani bagwi. Hingke poila tini topic hingka omono bayapsong. Tini topic hingkai birat kok kotorni topic omo. Tamo hingkai chwng saimano Tiprasarokni bisingo agini dino, agini salo je somoi CPM sorkar khai tongphuruno, o jora rogo bo chini Tiprasani bisingo chwng kuna kuni tamo wnglai tong, boro tamo wngkha, chwng obo sawi manya ba nugwi manya. Nugwi manya. Mane je muchung twi, je muchung mani khlailai tongwi mano. Je muchung mani khlailai tongwi mano. Je phai sapaio, abono Bhogoban hai khe bisas khlailai tonglai mano o jorao. Tamni bagwi? Tamni bagwi hinkhe o jora tini koktwma thumnai Tiprasani bisingo, Kokborok sanaini bisingo o media hinwi kwrwi. O kwrwini bagwi chwng nukya siya. Chwng nukya siya. Je buini bukhugo khwnao, abono chwng bisas khai cholo. Je kunu ekta borok kok phai sapaikha hinkhe, obono duniani sobse kubui kok hinwi chwng cholo. Tini nogo thangwi dakati bujak tongo. Tini nogo thangwi lutpat khlaijak tongo. Tini nogo thangwi dhomki rijak tongo. O jora rogo. Phiya ba chwng kebo sawi manya, kebo nukya. Tamoni bagwi hinkhe o koktwma thumnai media kwrwini bagwi. Media kwrwini bagwi. Nini nokni tok sal kwthang kwthang agi nokni tok luphrewi butharwi chao. Kirimani bagwi kunu khlai manya. Kebo duniano phunuk manya. Sanani bo borokno hurjakya, sabono sanai. Nwng sakha hinkhe bo nini bipot. Otoi khe choli thangmani din Tiprasarokni bisingo tongo. Tiprasarokni bisingo tongo. O sal, o jorano tini muitu ma khaio. Tini muitu ma khaio. Phiya tabukni dino nogo achuk twtwi nwng kona koni duniani news nwng nai mano. Dunia tamo choli tong nwng sai mano nogo achuk twtwi. Nwng sai mano. Bo bekti, bo bekti bai tamo wngkha, bo bekti, bo bekti no tamo khlaikha, joto nwng nugwi tongo, sai manwi tongo nwng. Sai manwi tongo, sai manmani pore phano tini o je koktwma thumnai media rokno sak nangya, hanang pinang, hanang pinang, je sana muchungmani, je hinna muchungmani, o koktwma thumnai rokno hinoi tonglaikha, hinoi tonglaikha. O musukni brain twiyoi, suini brain twiyoi, suini brain twiyoi, pura posuni brain twiyoi. Tini je o toda tong goda kwrwi nogo mada macha, mada machaya, rang mada man, mada manya. Hapung hatai makhagoi. Nini o duniani news nono phunugoi tongnai no je sakni muchungtwi salai tonglaikha. Tini baksa comment khailai tiro, o media kok sana rwngya, o media kaham khe news khaina rwngya. Ei sob baksa comment khaio. Ang o comment khainai gada rokno ang sana muchungo. O comment khainai brain kwrwi borok rokno ang sana muchungo. Sana muchungo ang, tamno sana muchung sisi. Tini jeta lekha pora gwnang, jeta lekha pora gwnang hinkhe bo o kamno khasi khaiya. Khasi khaiya bo kamno. Bo wansukmani kotor wansukjak. Bo naharmani kotor naharmung. Bo o nini koktwma thumnani, obo khai bini bagwi selengma sinsa si. Bo khaiya o samungno. Khaiya o samungno. Tini je tong, je choli twi, choli mansak phunuknani bagwi lekha pora hinya, kuno hinya, kok mojino manthu mojino manya, hapung hatai khitaroi khaichigoi mwkhagoi nono phunuk tongna bwle? Nwng obono kha thank you se hinya kho nwng, abono kha nwng hambai se hinmaya kho, abo nwng comment se khai tongkho je bo rwngya news khainani hinoi, ha? Giyan kwrwi musuk bwchwlwi rok. Tamo aswk siya wngkha ba norok? Tamo aswk siya wngkha ba? Duniani update norok tamo aswk saimaya wngkha ba norok? 4G, 5G choli baikha, norok tamo aswk tabuk ba update wngya ba? Phai khai phaidi. Nwng lekha pora gwnang phai khai phaidi aro news koktwma thum phaidi. Nini himmot da tongna nwng khainani? Osoibo kok sana simi, phai kheno osoibo comment khaina simi borokno. Kebo da tong Tiprasani bisingo ani bwsano MA BA pass khai riwi ang media samung tang rinani. Kebo mahai wada wansuk, wansuk glak. Comment khe norok khai mannai, comment khe norok khaina rungnai. Phiyaba Tiprasani bisingo wansukya phano buini dophani thani obono swrwngthai tongo hina ang sao. Shillong Guwahati hina obono ang sao. Obono ang sao. Borok lekha pori diwi bwsla bwsa bwtwino journalist swnambo. Swnambo. Bujikha? O giyan, o brain norokni thani phaiglak. Omo phaikhe norok omo hai comment khaiglak khamu media ni beparo. Media no twiwi aswk torture khaiglak khamu. Media ni beparo wansukjak yanglak khamu. Bujikha? Suk bwchwlwi rok. Jeta agi siya, nwng tabuk nogo achuk twtwi sikha, nukha. Aboni bagwi nwng hambai se ridi. Je koktwma thumnai rokno nwng hambai se ridi. Hambai se ridi. Chayawi nwngyawi 1 taka rang maya phano thango bwle nwngni hinka hinkhe. Tamo media khai tongnai rok hinkhe sob jaga thangkha rang mano mai kok da. Ha? Nangphuru hinkhe norokni hin naharo. Phaikha di, omai phona, omai phunukana, phaikha di, omai tisa rokha di. Norok nangphuru khai media no norok nango, media no norok naitugo. Phiya sei media no norok nango, sei media no norok respect riya, sei media no norok bahai khe borom rina nang norok saimaya. Norok saimaya, norokni bokhorogo khi, khi, norok saimaya abo. Je media nono nogo achuk twtwi phunugwi tongo, je media machaya manungya, pokoto 1 taka rang kwrwi, media khai nukhung choli mane kebo kwrwi. Se media no norok borom pondo rina rwngya norok. Norok abar ulta pulta comment khaio, a bunani domki rio. Mother India sala chikni rok. Niji to kuno khlai maya norok. Bui khlaimani no bo norok saka tisai rohornani naiya. Norok kebeng wai kanai norok bodnam khaina simi si rwngo. Musuk bujli rok. Musuk bujli rok. Wansukjak ya bwle media ni bagwi kuno bo. Neta rok bo mahaino. Khitani, sutwi thani, mai chathani, thutani, thangthani, joto jaga media nango. Phiyaba media ni bagwi 1 inchi phano wansukjak ya. Tini huai, tamungoi. Aba nwng neta media no khai nango nwng. Ha? Hudda huddi. O media no nwng nango no, o media no bahai khe borom khaina nang nwng saida man? Saimaya. Kaisa program o media thangkha khe media no nihin durga nihin nai. 1 taka rang maya. 100 200 rang sanani bagwi, manani bagwi sanmang, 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 sir madam, sir madam hinoi chiri khomang, chiri khomang, chiri khomang, last yaphai rijago 150 taka. Tini tamo mendra khainai abo bai? Sala. Tini norokni bagwi kosto manwi tongo, koktwma thumna, ang nijebo koktwma thumnai. Ang nijebo media o samung tangnai. Ang saimano. Hoda tini media no domki somki ri tongo. Ang nukha. Ang aswk din khaiya, o video khaiya wngwi tongkha. Phiyaba tongwi maliya tini bokhorok nosto wng phaikha ani bokhorok nosto. Obono nugwi. Sala soitan Mother India rok. News coverage khe khaina muchungjago, famous wngna muchungjago, duniya no bason khna rina muchungjago. Phiya o media ni bagwi ek phuta wansukjakya. Wansukjakya. Bakwas batpari rok. Thang nai di Shillong Guwahati, media no bahai khe respond di, media no bahai khe respect di, media no bahai khe toni. Thang nai di. Thang nai di, Tiprasa media ni bisingo khai tamo wngya hino. Tong bwle MLA tongo, montri tongo, MDC tongo, tong bwle EM tongo. Media, Tiprasa media ni bagwi phan swnam di. Phan kwrwi, Tiprasa media ni bagwi phan kwrwi. Swnam maya Tiprasa media ni bagwi. Hudda huddi borok rok. Ang paithago omono sana muchungo. Chwng je koktwma thumnai rok, jesa channel phano kam khai tongthung. Jesa channel phano kam khai di. Kuno jaga thangma tisa domki humki bunani domki rikha hinkhe, tamo khaina sisi camera off khai di. Camera bo domki rimani to camera tisa di. Bo domki rimani to camera o tisa di. Bo o camera o capture khai paikha hinkhe camera off khai di. Bono bokhorok bukhur phatiri jagano bui kabui phaidi. Ang khe bunani tei kheno kasugoi. Mother India rokno. Sala domki humki. Bui hai wngya, bui hai wngya, bujikha. Bui hai wngya. Buini jagani hai wngya, Tiprasa rok borok kaham. Ang agi bo sao Tiprasa rok borok kaham. Nwng si respect riya khe ang nono respect tam rina sa. Abar tisajakna muchungjago joto jagano. Chubachu mana muchungjago. Tini o sei bekti domki rinai, a jaga mayung kuthung, burung burung, bo thangwi sungmani, bo saya khe saya sadi, tamo, tamo kok saka bo aro, tai tangna pho manjana muchung. Ang hai bokhorok tera bai hinkhe bo ang thani thapra rijago o dinano. Thapra. Musuk bwsa. Tini phungo nukha kaisa jaga news daily koktun naithani o khoroksa media samung tangnai, koktwma thumnai, norokni bumakhangno phunuknai, norokni obabno, public ni obabno dunia o phunuknai, o borokni nok tini nukha. Bo bahai khe tong, bini bihik bwsa tongo. Nogo watwi, watwi phaikha hwnkhe watwi kwlaiwi thuna jaga kwrwi. Bini bagwi tini tamo uansukjaya wng, tamo justice maya wng, tamo maya wng. Tini MLA montri kwbangma tongo, tini tamo bono naikoljakya wng? Tamni bagwi? Nwng tini, nwng meeting o thango bason dina phurkhe nwng bono nihin talango. Nwng bono yaphai rohoro 200 300, bini 200 300 bo tong khlainai. Channel malikno sungdi. Waisa thalai thangnai Bidhan Sabha o ang otwi kheno media ni kok salai thani o mung saliya ang. Youth ni, center ni borok bai khoroksa bai ang kok salaikha. Siya, norok media tam khlai abo chwng saimanya, norokni malikni thani santi hinso. Kun ekta kok dang kha abo? Kun ekta kok dang kha? Sala, o mother, ang bukhuk sitara khoro. Meeting phuru khai, meeting phuru khai media nango. Famous wngna muchungjago, famous. Ang kam khaio, ticket mana muchungjago, ticket. Rajbari thangwi chirikhoknani. Hoda hodi bororok. Ang tei bisi kok saliya bayapsong. Paithak kokno sachinai. Tei waisa jori kuno jaga media rokni upore attack wngkha hwnkhe, media rokni upore hamla wngkha hwnkhe, norok je hamla khainai mahai, norokno phiyoglak, phiyoglak, bujikha, norokno phiyoglak.